Teraz chciałem Państwu zaprezentować peruwiańską melodię na ten instrument, czyli Lot Condora, czyli El Condor Pasa. I teraz chciałem Państwu zaprezentować elektroniczny instrument denty o nazwie Iwi, dlatego, że ten instrument jest tutaj na kablu, to będę na nim grał tutaj z tej strony, bo nie ma bezprzewodowego systemu, tylko jest połączony tutaj z całym komputerem i
muszę bardzo blisko być właśnie tego sprzętu. Na brzmieniu trąbki tym razem wykonam taki standard amerykański.